Haino hai phai sokpaikha chini Mokol TV channel o. Chini Mokol TV channel nai tongnai rokno belai belai khe hambai. Chini Mokol TV kokchap pandao phai sokpaijak chief guest bo khoroksa social activity ni samung tangnai Doctor Somprai Debbarma. Phaidi hinkhe, chini Mokol TV channel o sir no lamsogo. Phaidi hinkhe puilano sir no swngna muchungo, chini dophani bwrwi rok, baksa baksa bwrwi rok tangwi kubuni dophao thangwi tini romphre somphre khaijago, hwnkhe rape khaijago, bwtharjago. Abo tamoni bagwi tabuk chini dophao bisi bak nukjagwi tongkha. Hwnkhe abono bongni bokhorogo borok bwtwi uansugwi, bwtwi uansugwi, bwtwi mentality uansugwi borok bo a side o thang. Abono nwng tini kisa sukrubwi kisa sai khwnaridi chwngno. Pohor, nwng mo belai naithok question khaikha. Actually, ang sana muchungo, chini dophani kisa kisa bwrwi bororok kubuni dophani bwsa bai kubulwi thangmani karon. Ani mote borokni puila nango kaitham subject. 1 number tongo somaj bebosta, 2 number tongo orthonitik bebosta, 3 number tongo rajnoitik bebosta. Je dopha somaj bebosta kwthar kwrwi, somajni borok susto kwrwi bigiri thangkhe, kaisa somajni borok bai tei kaisa somajni borok gwdalna thangkhe, abo sitra lama phaisingno thango. Tamo hwnkhe, kaisa kokno ang sawano, romdi tabuk tongma kosomni somajni khoroksa bwrwi sikla chini Twipra dophani phaisingo jodi kebo bai chasamairok tongna phaikha hwnkhe, chini somajni bororok abono kaisa hamya mokolo nuknai. Tamoni hwnkhe bo bini somajni khoroksa bwrwi tongma kosom pha wngthun, jodi tei kaisa somajo thangkhai, bono kisa kisa bororok kaham uansuknai, kisa kisa bororok tongnai, bono hamyani mokol no nuknai. Bororok kaham uansuknai, kisa kisa bororok tongnai, bono hamyani mokol no nuknai. Jesa somajo no borok kaham hamya. Jesa somajo no borok kaham hamya uansuknai tongo. Negative uansuknai tongo, positive dige bo uansuknai tongo. Negative hwnkhe obo hwnkhe tamo wngnai? Kisa kisa somajni chwla bwrwirok uansuknai je o bwrwi kaisa somajni borok. Bo tei kaisa somajo tini phaimani, oboni ungkulugo tamo karon tong? Omono chwng kwbang salono chwng nukha, kisa bwrwirok kaisa somajni ongkhorwi thangwi yakung yapri sekangkhai, tei kaisa somajni jatio yapri sena thangkhai. Bo o bwrwi khoroksa somajni bigrijak hwnjagwi mano. Somajni bigrijak hwnjagwi mano. Tangwi hwnkhe ba khoroksa bwrwi bigrijak bo somajno khibiwi thangnai borok hwnkhe abo kubuni bororok bono hamya mokol bai nukmani karon. Khoroksa chwng bwrwirok ni bukhuk chwlani bukhutwirokbo khwnao. Khoroksa rendi ba besa bwrwirok borok nijini somaj tai jatini bisingo borok gondio borok khajagwi tongya. Karon borok abo sak sak je kaisa professional hai khe borok je rommani, borok kunu somaj, kunu jatio borok abodo tongya. Abo bagwi obo kaisa besarok khaio ba rendi obostha o tongo hinwi phano hinjagwi mano, jekunu somaj bai. Obostha o tongo hinwi phano hinjagwi mano, jekunu somaj bai. A bwrwini bisingtwino bini somaj bebosthani kaham hamya porichoi nukjagwi phaio. Abo hwnkhe bo khoroksa bwrwi hisabe bo good phang mano, tamo hwnkhe bo tei kaisa somajo thangphuru hwnkhe, abo bo moji rendu khaitun, moji besa khaitun, phiyaba bororok bini character no nukya. Kajei bo bini achaimani jora phuru bo bini kubuni somaj bai bo tongya chaya. Abo kajei kubuni jati bono abotwi kokrok phano hwnwi doubt khai mano. Aboni bagwi chini bishesh khai jara 15 ni simi 17 ni jora bisini jara bwrwi siklarok, borok chini somajni je raidarokno borok bujiyani bagwi borok kubuni dophani somajo thangwi obo hai harassment khaijaknai, khaijak mano. Tamo hwnkhe borok bono hamya mokol bai nugo, bono jekunu babe borok bongni morjitwi sex harassment khaina bagwi bono ol khai mano. Ar jodi o bwrwi bini ol mote wngjaya hwnkhe, kisu obo hai negative uansuknairok bono phan bai phano, olwi bolwi phano borok bongni sakni je sakni muchungtwi borok chesta khlainai. Ar nwng jodi bongni ol bai nwng thanani wngya hwnkhe nono borok jor khai phano, jobordosti khai phano nono rape khainai, yakhaba dol mili gang rape khainai, ar wngya khe nono bwthar phano khi mano. Aboni bagwi chini dophani jara bwrwirok o somaj bebosthani je kaida tongmano borok belai respect khlaitai ebong jani jani somajni bisingno gondiuno tongkhai ang belai chanai hwnwi ang kha khaio. Hwnkhe sir, chini yago tini jorarokbo kwrwi kha. Chwng omo hai kheno tei kubuni dino bo chini o kok chap panda twi chwng teibo salainai. Tei chini Mokol TV nai tongnai takhuk tei bukhuk song norok sai mankha na chini dophani tei kaisa dopha thangkha hwnkhe, chini bwswk, tamo hwnai chini bwswk, chwngno bwswk borom rijak, chwngno bwswk rijak ya. Hwnkhe aboni bagwino chwng sai khwnarino, sana muchungo je chini dophani bwrwirokno no khas khai sana muchungo tei kubuni dophao thanani age kisa uansuk di, kisa uansugwi thanani, thana se nangya. Tang hinmale chini dopha se tongo, chini dopha bai chwng tongnai, chini dophano se chwng borom rina kwlaio, chini dophano chwng borom riya hwnkha hwnkhe buini dophani borok rok le chini dophano borom riliya. Aboni bagwi norok uansuk di, hwnkhe kaham kwrwng khe tongna nai di. Phaidi hinkhe chini yago jorarokbo kwrwi kha, chini o kok chap pandano chwng orono mwthak lai sinai. Tei sir Sompraino bo belai kheno hambai yapharo, bini samung yakarwi o kok chap pandao phaima bagwi. Aw, nono bo hambai. Norok ano nongni Mokol TV o tubuwi ano kok chap pandao kok sanani jora rwma bagwi nono bo belai belai khe hambai. Je nai tongnai, je o desni, o dophani, o thinangni bororok, norok bo obono uansuk di, kaham khai follow khai di, hwnkhe nongni life o bo kaham no wngthun hwnwi ang kha khaio. Hinkhe joto Mokol TV nai tongnai takhuk tei bukhuk songno bo hambai je tini chini kok chap pandano nai tongma bagwi. Obo hai kheno chwng teibo kok chap panda khlainai. Norok nai tongna bagwi Mokol TV YouTube channel no subscribe khai di, tei like khai di, tei share khai di. Nai tong di Mokol TV. Norok tolao kwchak khe swijak tongo subscribe khainani, a subscribe no norok sini ridi. Norok subscribe khaikha hwnkhe chini bo teisa bwkha bachao je chwng omtwi hai samung khlainani ba news swlamnani. Norok o kwchak subscribe hin swijakno abo sinani ta pok di, belai kheno muitu khlaiwi sini ridi. Gana o bell icon tongo, o bell icon no bo sini ridi. Tang hinmale o bell icon norok sini rikhe chwng jephuru program, kwtal kwtal video dao, aphuru norokno swkang nai mano. Aboni bagwi o bell icon no bo sini ridi. Hinkhe norok nai tongdi Mokol TV.